Dixon and Black and Bubbles, both accompanied by the television orchestra. Priča o savremenom čoveku koji glumi svoj instant život, o pogrešnim identifikacijama, duhovnoj i moralnoj naprsnini, ironijska priča sa osmehom preko duginih boja i prepoznatljivim potpisom Tadija. Slikarstvo Tadija Janičića, maštovitog, inteligentnog i duhovitog komentatora kvazi-urbane svakodnevice, zavodljivo pleni poigravajući se sa motivima i mitovima današnjice. Tadija svoje likove poznaje, razume, saoseća, a među herojima i heroinama su i ninđa, navijači, huligani, crvenkapa i posrnule devojke, političari i direktori, borac sa ajkulama i još hiljade cvetova i plavih ptica. I zato naziv Bajke za nevaljalu decu, koji je Nebojša Milenković kao autor dao izložbi u Muzeju savremene umetnosti Vojvodine, neobično dobro stoji uz Tadijine radove. Ovde je reč isključivo o Tadiji, umetniku, afirmisanom, ozbiljnom. Sve ostalo jeste višak. I rekao bih da u tom kontekstu ova izložba jeste jedan od onih retkih trenutaka kada našoj sredini, pre svega rekao bih umetnicima koji u ovom gradu žive, studiraju, posebno mislim da je ova izložba jako važna za studente akademije koju je i Tadija pohađao, gde možete videti kako treba da se ponaša, kako treba da se odnosi prema radu neko ko pretenduje na to da bude ozbiljan umetnik, a Tadija to već jeste. Ova izložba se na neki način bavi ne bajkama, mnogi pitaju zašto bajke, zašto decu, ne bajkama za dobru, nego za nevaljalu decu, bavi se nama, svetom u kom živimo, gde svi nešto govorimo, ali se tako malo razumemo i tako malo sporazumevamo. Tadija Janičić je predani posmatrač, svedok, učesnik, navodi Nebojša Milenković. Pored toga što su inteligente, katkad jako humorne i groteskno angažovane, njegove slike i skulpture su studije naravi, ali i svakodnevne, intimne, multipoetičke i autobiografske dnevničke zabeleške. Sve ono što su nas učili kao djecu nekad u današnje vrijeme ne važi, onda malo sam to sve izmješta, dao nove uloge, tako, dobro se zezam dok radim sve to. Trudim se da to što više poremetim. Jer nije više to ko što je bilo nekada. Dosta smo loše. Učeni smo za neki drugi način života koji danas uopšte u realnosti nema primjenja. Počevo od osnovne škole, srednje, tek na akademiju, nema veze više. To što su nas učili ne važi čim izađemo na ulicu. Isprazna punoća društva današnjice, navodi Milenković, gde višak informacije nije srazmeran umnožavanju značenja i znanja, slikarstvo Tadija Janičića, u kom su prirodno isprepletani urbano i ruralno, uzvišeno i banalno, čini jednom od onih svežih, pritom doslednih i kontinuiranih pojava kojima teško dostižan ideal umetnosti koja iznova uspeva da nas iznenadi nečim poznatim, nije ni imalo nedostižan niti stran.